tervist lendusestelüüsse vaata. Mina olen Illar Kohv Hiinavalt ja praegu olen siin Soomaa rahvuspargis ja tahan teile tutvustada natukene Riisa rabarada. Ja siit algabki see, et siin on igasugused valgid ja värgid pandud, et siin on seda laudteed vahetatud korduvalt ära. Ja siin oli kunagi ka selline koht, kus kehakergendaja sai kemps, oli siin tee ääres. Aga praegust on selle asemel ainult vanad laute lauad. Siin on ka sellainen parkimiskoht. Nii, siis lähme edasi. Siin on kõik see parkimiskoht. Siit on sellainen Soomaa rahvusparki tutvustav kaart ja Riisa raba. Et Riisa õpperada. Soomaa rahvuspark, külastas taristu rekonstrueerimine ja selline asja sõnaga. Ja siit läheb see laudtee. Ja sellepärast on ta siit poolt laiem, et see on mõeldud ratastooliga inimeste jaoks, et nemad saaksid ka nagu, kui keegi tugiisik ära lõnud või siis saavad ise ratastooli lükata, et saaksid ka rabas liigelda. Nii, sinapoole vaadates. Siin on see tualett sõnaga. Ja siia on ka tualett, nii et kaks tualetti. Nii, ootame korraga sisse poole. Et see korralik on viisakas see värk kõik. Nii. Ja kui siit edasi minna, siis on kahte lehte läheb. Ühel pool läheb see jõõrt, et see läheb see laute pool, mis on ratastooriga. Teemise jaoks. Nii, ja siin on see kitsam rada. Nagu näha, siin on külastajad käivad. Ja selle kitsamat rada mööda saab minna siis niimoodi, et ja sinna, kus on selline vaatetorn, ma ei hakka praegu sinna minema. Ja siis on selline riisa, mida endab rabalaukade sõnaga. Siis rabalaukad teevad mitmed sellised tiirud. Pika tiiruga, et kui see jalg seda käia, siis kusagil on paari tunni tee. Aga kui siit seda teed pide minna, et see on see ratastoolis inimeste jaoks, et see läheb kusagil, noh, ma ei saa öelda, kilometr osa või siis läheb sinna ühe rabalauke juurde, kus saavad istuda ja siis saad tagast tulla, et see tee pool, mis laiem on see, kui tervele rabale tiiru peale ei tee. Aga see pool, mis siin pool on, siis see on nüüd see kitsam pool, aga see teeb siis nagu selle suure tiiru rabale peale. Ja nagu näha, et siin on sellised uued lauad toodud, et järjekordselt toimub see laute vahetamine. Et ega siin ongi nii, et kusagil, ma ei tea, paar-kolm aastat peab üks laute vastu ja siis võetakse uuesti ta maast ära ja siis jälle uuendatakse nii, et jah, aga see laud mädaneb rutt ära, kui ta ja kaua ei seisa, et eks see läheb ikka üks jagu maksma ka. Nii, et praegu on selline kevadine rabavaade. 20. aprill on täna aasta 2018. Et rahvas käib siin iga ilmaga sõnaga paistab olema. No, vihmaga võibolla käiakse vähem. Aga nii, et siis autoga sõidavad siit juba ära. Aga nii, et kui ka ilmus ilm on, et siis ikka on rahvast erinevatest maadest on erinevat keeli kuulda annud siin nii, et see on selline, nagu öeldakse, rahvuspark, et palju sellist eri rahvuse keeli on siin kuulda, et paljudes rahvustes inimesed käivad siin rahvamatkal. Ja siin on kohe alguses on selline asja, et kes soovib puhata, siis siin on olemas selline iste ja pink olemas, siis saab istuda ja siin on selline värav nii öelda, et siis saab et on niimoodi tehtud. Nii, et selline väike jalutuskäik siis minu poolt entusiast televisiooni vaatajatele. Mina olen Illar Kohv Hiinavalt ja järgmise korrani.